En el vídeo de hoy quiero aprovechar que tenemos nuevas novedades relacionadas a la amplificación y cómo mejorar un paso más allá todos los sistemas de BMW como hasta ahora habíais visto en nuestro canal. Sistemas de audio muy avanzados que ofrecen una excelente calidad y que ahora vamos a sumar una nueva amplificación, la cual nos va a permitir dar un salto en calidad muy superior a los sistemas de audio que teníamos hasta ahora. Como os comentaba al inicio de este vídeo, llegamos con novedades, incorporamos nueva amplificación con un software muy completo, el cual nos va a permitir, por la cantidad de funciones que tiene, realizar un ajuste aún más preciso si cabe, como lo estábamos realizando hasta ahora. En un vídeo que subí, que lo podéis ver en nuestro canal, que era un Porsche Macan que mejorábamos con altavoces de la firma francesa Focal, añadíamos ya la nueva gama de amplificación de la firma italiana Mosconi, la serie One, amplificación en clase AB. Esta amplificación no es nueva, ahora ha tenido una profunda renovación. Hace años la utilizábamos con un software mucho más antiguo y nos daba un excelente resultado, gracias en primer lugar a la amplificación clase AB, que es la tradicional, la analógica. Este tipo de amplificación hace que tengamos un amplificador un poco más grande, pero también los componentes internos también sobredimensionados y de mejor calidad. Esto nos permite realizar mejorías de sonido con altavoces muy eficientes o altavoces que, entre comillas, sean muy económicos, y sus posibilidades de sonido pueden hacer que brillen estos altavoces, dándonos la impresión de ser de mucha mejor calidad. Gracias al formato y reproducción del sonido analógico en clase AB, este amplificador nos ofrece suavidad, un sonido a bajo, alto o medio volumen, potente, capaz, con un gran desempeño, que nos permite un control muy exacto sobre el altavoz, ataque y velocidad. Ahora volvemos a utilizar esta firma porque han sufrido una profunda renovación. Tenemos amplificación tanto en 4 canales, en 6 canales, que es la que vamos a utilizar, y ahora os hablaré de ella, y también en 8 canales. Tiene ahora nueva actualización de software, la cual nos permite funciones casi ilimitadas. Esto es muy valioso para nosotros, ya que con la herramienta que tenemos específica para poder ecualizar cualquier vehículo, unido a este potente software y todas las funciones que tiene este amplificador, podemos conseguir con mayor precisión el poder restaurar lo que es desde la deficiente señal de la radio original, que siempre viene manipulada, y luego posteriormente a la ecualización, para conseguir una perfecta sintonización de fase, que cuando sintonizamos bien un vehículo en su fase es cuando no hay pérdidas. Pensad que si un coche no está bien ecualizado, no sonará bien ni a bajo, ni a medio, ni a alto volumen, y es cuando sonará ese sonido a lata, carente de cuerpo y de energía. Cuando sintonizamos todo en fase, no hay pérdidas de energía y por lo tanto escuchamos y apreciamos un sistema estereofónico, es decir, lado izquierdo, centro, derecha, apreciación de instrumentos vocales y melodías precisas, potentes y muy bien definidas, sin fatiga auditiva. Tenemos posibilidad hasta de ampliar hasta 10 canales de entrada, es decir, hay muchos vehículos que tienen amplificador externo, como es el caso de este BMW, el cual tiene 6 entradas, con lo cual tenemos de sobra para poder conectar el amplificador original. Pero luego hay sistemas aún mucho más complejos, como pueden ser, por ejemplo, el sistema más alto de BMW, que puede ser el Harman o el Bower & Wilkins, que pueden tener muchos canales, pueden tener hasta 10 canales. Podemos introducir todos los canales del amplificador original, introducirlos en este nuevo amplificador y luego a la salida gobernar todos los altavoces. Sus funciones completas en lo que es la señal en ecualización de entrada nos permite introducir todos estos canales y eliminar la ecualización manipulada de la radio de fábrica. Es decir, todas las radios originales tienen manipulada la respuesta en reproducción de la señal eléctrica de la radio original. ¿Por qué hace esto un fabricante? Para intentar paliar
el bajo desempeño y calidad de su sistema de serie. Tener en cuenta que cuando se equipa un vehículo con un sistema premium, aunque sea de Bowers & Wilkins, no van a llevar sus mejores altavoces. Llevan unos altavoces que se han fabricado con una calidad y compromiso bajo para llegar a un acuerdo con el fabricante, en este caso BMW, y fabricar un equipo que al final sea resultón. Altavoces de bajo desempeño, eficientes, con amplificación sencilla y básica. Introducen entonces en esa ecualización una serie de ajustes para intentar conseguir un sistema estereofónico que se escucha al final bien desde el asiento del conductor o bien desde el conductor y del copiloto, poniendo una serie de ecualizaciones dentro. Si nosotros, aparte de tener todas estas funciones de entrada de canales, no tuviéramos lo que tiene este amplificador, que tiene en su entrada la opción de tener un ecualizador, el cual podemos observar cómo es la señal de entrada que viene manipulada y ecualizarla para dejarla totalmente plana. Si no tuviera esta función y ecualizáramos fuera luego los altavoces, estaríamos ecualizando sobre una ecualización. Esto sería un problema. El procesador no obedecería realmente a los ajustes que estamos haciendo y al final podríamos quizás conseguir que sonara regular el coche, pero nunca conseguiríamos que suene realmente bien. Esto es para que lo tengáis presente, porque hay muy pocas marcas que tienen esta función. Pueden tener función de entrada y poder sumar los canales, pero la posibilidad de ecualizar esos canales, muy pocas marcas lo tienen. Si vais a mejorar vuestro sistema de audio, consultar qué tipo de amplificación os van a poner y cómo pueden solucionar todos estos problemas que se tienen que realizar en orden, en el estricto orden como os comento, para conseguir el mejor de los resultados. Con la amplificación Mosconi, la serie One, con procesador, amplificaremos los rangos medios y agudos de la firma alemana Eton, ya que un gran amplificador tiene que ir unido a una gran marca como es esta. Es el mejor compromiso que hemos encontrado hasta ahora en calidad de sonido para BMW. Tenemos muchas marcas, desde Gladen, Enphaser, Match, y hemos probado Musway, hemos probado muchos sistemas de sonido, y de verdad, creerme, este es el mejor compromiso que hemos logrado. Es una marca que fabrica en su país natal 40 años, realizando altavoces, mejorándolos continuamente. Es una marca que todo lo que hace lo desarrolla ella, y desde que se sostiene un altavoz por su peso y su construcción, imán de neodimio puro, bobina de 50 milímetros, el Spider es de muy buena calidad, cono de celulosa en papel no prensado, lo que otorga al final es un grave muy bonito, dinámico, señorial y ante todo musical. Con la amplificación Mosconi amplificaremos los altavoces de las puertas, rango medio y agudo, los dos altavoces de frecuencias graves de debajo del asiento y también los altavoces traseros, que también los vamos a amplificar. De esta manera conseguiremos un sonido potente, con muy buena definición, con muy buena calidad, detalle estereofónico para el conductor y también el copiloto, y además que los altavoces traseros estén bien amplificados y procesados para que cualquier persona que suba atrás también lo escuche bien y que también actúen como altavoces ambientales, es decir, que desde nuestra posición de escucha apreciemos todo el sonido delante, pero al final los altavoces traseros también intervengan sin entrar en conflicto con el sonido delante. Al final estos sistemas que se amplifican completamente convencen más a todo el mundo, ya que hacemos también sistemas en que solo amplificamos la parte delantera, pero bajo nuestra experiencia, ver los resultados que conseguimos con un sistema que amplificamos nada más los altavoces delanteros y en otro que hacemos todo, todos los clientes que han subido un vehículo que suena todo amplificado les ha convencido totalmente. Gusta más y, como os comento, si ecualizamos bien los altavoces traseros, los procesamos para que también sumen a la zona delantera, no vais a tener ningún tipo de conflicto, todo lo contrario. Sonará todo el coche muy redondo y un sonido sin fisuras. Sin más, nos ponemos manos a la obra con este sistema de audio y os mostraremos el resultado final en sonido.
yes, this is the ghetto. Yeah, baby. Don't you know it's alright? Oh, yeah. Hey! The ghetto. Antes de mostraros el resultado final, os quiero mostrar algo que es muy interesante. Siempre en todos los vídeos os comento la importancia de corregir la respuesta de la radio original que viene manipulada por el fabricante. Es decir, cualquier radio de serie tiene una manipulación en su respuesta donde los graves, los medios y los agudos están manipulados. De esta forma, ¿qué quiere hacer el fabricante? Con un bajo desempeño y baja calidad de un sistema de audio, con esa curva de ecualización, trata de optimizar lo mejor posible los altavoces, ya que, por ejemplo, en este BMW se intenta sacar un poquito más la respuesta en el grave porque la amplificación no tiene desempeño y como viene en este caso sin tweeters, intentan hacer que la zona del agudo también esté mucho más, con mucha mayor energía en la respuesta de la señal. Os lo voy a mostrar para que veáis y también un proceso de cómo calibramos también un sistema de sonido. Aquí tenemos el software de Mosconi
con la versión más actualizada, en la que en este recuadro os voy a mostrar cómo es la respuesta de la radio original, es decir, la señal eléctrica. La señal eléctrica de la radio viaja a través de unos cables donde nosotros enlazamos el amplificador, entra en nuestro amplificador con procesador Mosconi y podemos ver cómo es esa curva de la radio original, para luego nosotros intentar restaurarla o dejarla lo mejor posible. Voy a meter un barrido, que esta pista, el sonido que vais a escuchar ahora, sirve para que el amplificador pueda detectar esa señal eléctrica y que nos la refleje en la pantalla. Vamos a comenzar. Bien, ya apreciamos cómo es la respuesta de la radio original. Fijaros la curva del grave, lo realzada que está, para luego continuar atenuándose sobre los 200 hercios. Luego va subiendo en la zona de 300, 400, vuelve a tener alguna atenuación y luego en la zona desde los 2000 hasta los 7000 hercios, fijaros la atenuación que hay, para posteriormente ya la zona más alta, es decir, a partir de los 8000 hercios hasta 20000, que es el agudo, fijaros lo realzado que está. ¿Qué realizamos nosotros? Fijaros en el software, cuando tenemos la función de entrada, en la función de entrada nos permite tener un ecualizador con el que restauramos todas las deficiencias que tiene. Y realizando de nuevo el barrido, ya que tenemos en este preset ya corregida la respuesta, os voy a mostrar cómo queda una vez nosotros le hemos quitado la ecualización. Vamos para allá. Bien. Voy a borrar la anterior. Estamos trabajando en ella. Fijaros ya cómo hemos conseguido suavizar el grave y la respuesta que teníamos en la zona media, que teníamos un valle muy pronunciado, y en la zona la zona entre 2000 y 7000 hercios, cómo ha ido mejorando. A través del procesador podemos ir corrigiendo las determinadas frecuencias hasta ir consiguiendo que la respuesta eléctrica vaya mejorando. Fijaros por aquí cómo vamos a intentar restaurar esa zona. Bien. Hemos ganado, hemos restaurado por aquí y tenemos aquí un ligero valle. Volvemos a realizar otro barrido. Y vamos observando si vamos modificando la respuesta eléctrica, si vamos dejándola lo más plana posible o realmente también estamos nosotros haciendo que en determinadas frecuencias también estén incrementadas. Al final, lo que vamos a conseguir aquí es una curva lo más plana posible, con lo cual, si ya restauramos determinadas frecuencias, como habéis visto en la respuesta de cómo venía la señal eléctrica de serie, todas esas frecuencias que hemos restaurado, ya el sistema de audio nos va a permitir el poder ya tener un aparato de audio digno para nosotros luego a la salida poder ecualizar todo el sistema de sonido, con lo cual de esta forma conseguiremos que no hayan pérdidas y conseguiremos un sistema que pueda reproducir nuestra música con la mejor calidad de sonido.
Bueno, en primer lugar, como os había mostrado, corrección de la ecualización de la radio original y su respuesta manipulada por el fabricante, dejándola lo más plana posible, y así ya nos cercioramos de que no hay nada ecualizado dentro, y conseguimos además que el reproductor pueda reproducir toda la respuesta en frecuencia de 20.000, de 20 Hz a 20.000. Que tenemos un cambio radical. El sonido ahora se aprecia muy detallado, con mucha energía, mucha información. La vocal suena muy natural, potente, y en este caso, que no hemos utilizado canal central, realizando un ajuste preciso de alineación de tiempo y de fase, concentramos lo que es el vocalista en el punto central, instrumentación en el lado izquierdo, en el lado derecho, los woofers de 8 pulgadas con bobina de 50 milímetros bien amplificados, como es en este caso, con un amplificador que es muy capaz, hace brillar aún más, si cabe, la calidad de esta línea de gama de altavoz de Eton. Os voy a poner otra pista. Fijaros el volumen, que no hace falta subirlo tanto, y ahora apreciar el bajo, que no tenía el sistema original. Atentos. Girl, the way you broke my heart, it shattered like a rock through a window. I thought we had it so good, but never really saw this coming. So cold, why you got to go and cut me like a knife and put our love on ice? Oh, girl, you know you left this hole. El tener bien sintonizado todo, que al final lo que logramos es que el lado izquierdo y derecho, que reproducen idénticas frecuencias, cuando se unen entre sí, es que consigamos un ajuste preciso de fase. Esto significa que no hay frecuencias que estén con cancelaciones, ¿correcto? Porque tener en cuenta que si no se hace una buena sintonización en alineación de tiempo y corrección de fase, en determinadas frecuencias tendríamos cancelaciones, con lo cual quitaríamos porción en nuestra música y nos faltarían al final armónicos, timbre y sobre todo energía. Notaríamos que el sistema de audio sonaría más a lata y que carecería de tener esa energía, cuerpo y potencia que tenemos ahora. Los altavoces de frecuencias graves da la sensación de tenerlos concentrados totalmente arriba, no nos da la sensación que vienen de abajo, lo tenemos totalmente arriba, un sonido muy inmersivo, va marcando ritmo y compás, y a su vez ahora sí se aprecia el coro, el vocalista, todas las melodías muy bien definidas, con mucho color y sobre todo mucha fidelidad, recreando así a nuestro músico favorito delante nuestra, con esa sensación de aplomo y en donde apreciamos cada instrumento con diferentes planos, alguno más cercano a nosotros, otro más alejado, dándonos la sensación de ser el vehículo mucho más ancho, con mayor profundidad, y ante todo darnos ese placer de escucha que tiene un buen sistema de audio bien sintonizado, ritmo y compás y emoción. Sin más, una nueva configuración de BMW que ya iremos subiendo más novedades, ya que vamos a incorporar muchos productos que para todos los que tenéis un BMW os va a gustar mucho, así que nada, estar pendientes y nos vemos en el próximo vídeo. Muchas gracias por seguirnos. Bye bye.